اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Альгьамдулиллагь, Аллагьгъа гьар макътав болсун, бизге шулай жыйылып Аллагьны эсгермеге, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавун охумагъа, англамагъа тавфикъ берген. Аллагьу Таала изну бермесе, Аллагьны уьюнде Аллагьны эсгерип де болмай. Аллагьгъа шюкюр болсун бизге изну бергенге. Бу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъындан биз охума сюеген китап Ас-Сиратун Набави, ад-доктор Али Мугьаммад Ас-Саллаби. Бу бек арив сира дагъы. Хабарны эсгерип къоймай, арты булан хабарны не маъна алабыз, не маъна алабыз деп шону эсгере. Оьзю бар кюйде охуюкъ дагъы бу дарс бизинки. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله. Аллагьгъа болсун бары да макътавлар. نحمده, биз огъар макътав этебиз. ونستعينه, бары да ишлерибизде бир Аллагьдан кёмек тилейбиз. ونستغفره, ва Аллагьу Тааладан гечмекни тилейбиз. ونعوذ بالله, сакъ болабыз Аллагь булан. من شرور أنفسنا, напсибизни яманлыкъларындан. ومن سيئات أعمالنا, этеген амалларыбызны яманлыкъларындан. Неге тюгюл эсе, этген амал яман болса, балагьы да уллу бола. من يهده الله فلا مضل له. Кимни Аллагьу Таала тюзлесе, гьеч ону адашдырып болагъан адам болмас. ومن يضلل, кимни Аллагьу Таала адашдырса, فلا هادي له, ону гьеч бирев де тюзлеп де болмас. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Биз барыбыз да шагьатлыкъ этебиз, къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ бир Аллагь тюгюл эсе. Огъар ортакъчы да ёкъ. Ва барыбыз да шагьатлыкъ этебиз, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьны къулу ва Аллагьны элчиси. Аллагьу Таала бизин чакъыра. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Гьей иман салгъан муъминлер, Аллагьдан къоркъугъуз герти кепде. ولا تموتن, оьлюп къалмагъыз дей, إلا وأنتم مسلمون, сиз бусурман болуп тюгюл эсе. Оьлмек бизин къолубуздагъы зат тюгюл чю, Аллагьны къолундагъы зат. Но бизге айта Аллагьу Таала, имансыз оьлюп къалмакъдан сакъ болугъуз деген. Даим гьар гюн Аллагьу Тааладан къоркъмакъны гьайыр этигиз. Шолай Аллагьу Таала дагъы да аятда айта: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Гьей иман салгъан муъминлер, Аллагьдан къоркъугъуз. Сёйлейген затыгъызны тюз сёйлегиз, ялгъан къошмай. ويصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Аллагь этеген амалларыгъызны онгарар дей, гьар бир ишигизни, ва гюнагьларыгъыздан гечер. ومن يطع الله ورسوله. Ким Аллагьу Таалагъа бойнун берип юрютсе, ورسوله, Аллагьны элчисине суннатларын юрютсе, فقد فاز فوزا عظيما, шо адам уллу талайлыкъ алар деген. Гёрдюнг дагъы, тюз сёйлемек булан геле бары да ишлер онгарылмакъ ва гюнагьлар гечилмек. Я Рабб, Есибиз Аллагь, لك الحمد, сагъа макътав болсун, كما ينبغي لجلال وجهك, сени уллулугъунга, сени разилигинг болагъан кюйде. وعظيم سلطانك, ва сени уллу пачалыгъынга гёре. لك الحمد حتى ترضى, сагъа макътавлар болсун, Аллагьым, сен рази болгъунчагъа. Даим макътав. ولك الحمد إذا رضيت, сен рази болгъан сонг да сагъа макътав болсун. ولك الحمد بعد الرضا, сагъа макътав болсун, сен рази болгъан сонг да. أما بعد, ондан сонг. Гьали гелдик китапгъа. إن دراسة الهدي النبوي. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьали шу яшавун охумакъ. Не саялы охуйбуз гьали? Просто тувгъандан башлап оьлгюнче шу аралыкъдагъы затны охуп къоймакъ мурат. Не мурат? Гьали англатажакъ. لها أهميتها لكل مسلم. Гьар бусурман адамгъа агьамиятлыгъы бар. Янгыз алимгъа тюгюл, муталимгъа тюгюл, гьар бусурман мунда айтгъан адамгъа Пайхаммарны яшавун билмесе болмас. فهي تحقق عدة أهداف. Шу Пайхаммар алайгьиссалам яшавун охумакъ кёп тюрлю муратлагъа, къастлагъа етишдире. من أهمها, лап да бек агьамиятлыларындан, الاقتداء برسول الله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлуна тюшмек. Пайхаммар алайгьиссаламны ёлун юрютюп, шону артына тюшмек. من خلال, нечик? معرفة شخصيته صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны танып, нечик адам болгъанын, وأعماله, ва этген ишлерине къарап, وأقواله, ва айтгъан сёзлерине, وتقريراته, не затгъа рази болгъан, не затгъа ачувлангъан, шолай. وتكسب المسلم محبة الرسول. Муна лап агьамиятлы ерлеринден бири дагъы. Пайхаммар алайгьиссалам яшавун охумакъ булан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймек геле адамны къаркъарасына. Адам танымайгъан адамны сююп болмай чы. Таныма тарыкъсан Пайхаммар алайгьиссаламны сюймек учун. А танымакъ иманны камил болмас Пайхаммар алайгьиссаламны сюймей туруп. وتنميها, сюйген сонг да дагъы да сюювню артдыра деген. وتباركها, ва баракатлы эте. Шо сюювюнг сухой сююв тюгюл, сюйгенинге гёре этеген яхшы амалларынг арта. وتعرفه بحياة الصحابة الكرام. Бу яшаву Пайхаммарны деп айтылгъан булан, Пайхаммар янгыз адам болмагъан чы. Ону булан бирче асгьабалар болгъан, бизин йимик. Гьа, бу яшавун охумакъ булан асгьабаланы хабарларын да билебиз. Оланы да таныйбыз. الذين, алай асгьабалар, جاهدوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчисини янында онг къолу йимик болуп къазават этген. Оьзлер малын да, напсын да къызгъанмай. فتدعوه تلك الدراسة لمحبتهم. Шо охумакъ асгьабаланы да сюймеге чакъыра. والسير على نهجهم, ва асгьабаланы ёлунда юрюмеге де чакъыра. Гьали биз айтып бола, пайхаммар болгъан, пайхаммар болуп болмайбыз чы биз деп. Муна айтабыз, муна асгьабалар болгъан эки янында. Гёремисен, шолар да бизин йимик адамлар, шолар юрюген Пайхаммар алайгьиссалам ёлунда деп. واتباع سبيلهم, оланы ёлуна таби болуп. Сонг да, كما أن السيرة النبوية, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшавун охумакъ, تُوَضِّحُ لِلْمُسْلِمِ, бусурман адамгъа ачыкъ этип гёрсете, حَيَاةَ الرَّسُولِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ بِدَقَائِقِهَا, лап увакъ затларын ерли Пайхаммарны яшавун гёз алдынга гелтире. وَتَفَاصِيلِهَا مُنْذُ وِلَادَتِهِ وَحَتَّى مَوْتِهِ. Тувмакълыгъындан башлап оьлгюнчеге. مُرُورًا بِطُفُولَتِهِ, яш вакътилери, وَشَبَابِهِ, жагьил вакътилери, وَدَعْوَتِهِ, халкъны нечик динге чакъыргъан, яп-янгыз адам, وَجِهَادِهِ, Аллагь учун нечик оьзю жигьад этип, башына тюшюп, уьлгю болгъан адамгъа, пример болгъан. وَصَبْرِهِ, нечик сабурлукъ этген башлап, оьзлюгюнден бола алмагъан чы бары халкъ мунча бусурман. وَانْتِصَارِهِ عَلَى عَدُوِّهِ, душманларын нечик оьтген ахырда. وَتُظْهِرُ بِوُضُوحٍ, шу яшавун охумакъ булан биз Пайхаммар алайгьиссалам бизге баян бола, أَنَّهُ كَانَ زَوْجًا. Янгыз пайхаммар болуп насигьат этип турмагъан, уьюнде эр болгъан, яшланы атасы болуп. Ата болгъан, яшланы атасы болуп. О кепде къатынгъа яхшы болуп, эр болгъан, къатынгъа бакъгъан якъда. وَقَائِدًا, командир болгъан. وَمُحَارِبًا, о кепде оьзю чыгъып дав этип гёрсетген. وَحَاكِمًا, гьаким болгъан. وَسِيَاسِيًّا, о кепде внутренний политика, наружный политиканы барын да юрютген. Нечик не этсе яхшы деп. Гьали бола чы бир адамлар динге бакъгъанбыз деп зугьанны тутуп, межитден къайры затны билмей. Уьюнде къатыны булан яман, яшларына гьайы ёкъ. Олай болмагъан чы Пайхаммар алайгьиссалам. Бары да гьакъларын юрютген. О саялы гьар бусурман адам, янгыз алимлеге тюгюл, гьар бусурман адам Пайхаммар алайгьиссаламгъа къараса, оьзюгер артына тюшмеге табар деп айтады. Лап мекенли къайдасы. وَمُرَبِّيًا, о кепде Пайхаммар алайгьиссалам тарбия береген адам болгъан. وَدَاعِيَةً, халкъны динге оьзю чакъырып гёрсетген. Уьйретип, гьа, сен чакъыр деп къоймагъан. وَزَاهِدًا, загьид болуп да гёрсетген, дюньяны затларындан арт берип. Арт бергенмен деп, биз айтгъан кюйде, агьлюсюн, яшларын унутмагъан. وَقَاضِيًا, гьукму гесеген адам болуп да юрютген. Адилликни нечик юрютме тарыкъ. Ёкъ адам, арек адам деп айырмай, гьаким деп ону къоюп, бирисин, бары да халкъгъа бир йимик. Гьатта жугьут булан бусурман адам эришсе де, шо жугьут тюз буса, шону янында болгъан. Шо бусурман адамгъа сен тюз тюгюлсен деп айта болгъан. وَعَلَى هَذَا فَكُلُّ مُسْلِمٍ. Шо затлагъа къарагъанда, гьар бусурман адам يَجِدُ بُغْيَتَهُ فِيهَا, шунда яшавун охугъан заманда оьзю юрегинде не зат излей буса, шону табар деген. Масала, الداعية, динге чакъырагъан адам. Гьали насигьат, алим адам не зат таба, Пайхаммарны яшавун охуп? Масала, о таба يجد له في سيرة رسول الله, Пайхаммарны яшавун охумакъда о таба أساليب الدعوة, халкъны динге чакъырагъан кюю нечик болгъан. Шогъар бек агьамият бере. ومراحلها المتسلسلة. Аста-аста гезик булан, бир затдан, бир степенден бир степенге, канзи-канзи нечик чакъыргъан. Чыгъып сразу Аллагьдан вагьий гелгенде Каабагъа чыгъып къычырып къоймагъан чы халкъгъа: «Эй, мен пайхаммарман, мени артыма тюшмесегиз болмай», — деп. 3 йыл даъватны яшыртгъын этип тургъан. Гёресен дагъы, тюз зат буса да, бир-бирде канзилер бола. ويتعرف على الوسائل المناسبة. Дагъы да яшавун охуса, Пайхаммар алайгьиссалам биле, гьа, не вакъти адамлагъа сёйлеме тарыкъ, гьа, бу ерде ярамай, бу ерде ярай деп, шоланы да англажакъ дей. لكل مرحلة من مراحلها. فيستفيد منها في اتصاله بالناس. Адамлар булан нечик аралыкъны тута болгъан. Динге чакъырмакъ учун башлап адамдан къурдаш болуп, арив сёйлеп, ювукъ болуп, о къурдаш буса, ону къурдашларына, ай, бугъар мен сёйлесем англамай буса, о къурдашым мени, масала, о бусурман болгъан, ону сёйлетемен, мен сёйлемей огъар. Муна шолай динге чакъырмакълыгъы гёре деп айта. ودعوتهم للإسلام ويستشعر الجهد العظيم. Даъватчы адам гёрежек деп айта, Пайхаммар алайгьиссалам яшавун охугъанда, нечик уллу къыйынлыкъгъа тёкген Пайхаммар алайгьиссалам, من أجل إعلاء كلمة الله, Аллагьны калимасын оьр этмек учун. Озокъда, биз де гьали динге чакъырма сюйсек, тегишге тапалмай бар деп. Гьа, бизинки къыйын болгъан заман, ялкъдым деп, къойдум деп айтмай, сен гёз алдынга аласан, сенден де, менден де минг керен, миллион керен сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чыдагъан, ахырына оьлюм гелгинче оьзюне. Шолай, гьали буса нечик болажакъ бизин? Намаз къылма да чыдамайгъанлар бар, кёп бар. О динге халкъны чакъырмакъ учун шолай чыдап, оьзю не къурсагъы ачдан тоймай гетген. وكيفية التصرف أمام العوائق. Яхшы, оьзюню алдына къаршы чыкъгъан заманда бир зат, нечик иш тутгъан Пайхаммар алайгьиссалам? Уруп оьлтюрюгюз деп къойгъанмы? Гьали бола эди чи, инжитеген адамгъа оьзюню, йиберип къурдашына: «Бар гьали, шону астагъы гече вакъти оьлтюрюп къой», — деп. Оьлтюрмеген чи. Неге? Шогъар шондан, шону къыйынлыгъын гётерип, сабурлукъ этип, башгъалар да гёрме тарыкъ, булар бары да. Гьа, Пайхаммар да чыдады, биз де чыдама тарыкъбыз. Гьар алдыбызда чыкъгъан адамны уруп оьлтюрюп турмайбыз. Адамгъа шанс бере, англамай деп, бираздан англажакъ. Муна шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам динни юрютген. والصعوبات, къыйынлыкълар болгъан заманда не этген? Аллагьгъа ялбаргъан, дуа этген, сабурлукъ этген. Шолай барысы да. وما هو الموقف الصحيح أمام الشدائد. Недир тюз кюйде, тюз положение, тюз гьалда нечик тутма тарыкъ оьзюню? Шолай къыйынлыкъларда шону барысын да гёрежек. Гьали бу бир. Гьали гелейик экинчисине. Воспитатель. Садикде болсун, школада болсун, мадрасада болсун. Ол адам не зат таба Пайхаммарны яшавун охумакъда? Биз айтдыкъ чы, гьар бусурман адамгъа оьзюню къастына етишер зат. دروس نبوية في التربية. Пайхаммар алайгьиссалам арив айтагъан кюйню, тарбиялайгъан кюйню табажакъ. Яшлагъа гёре нечик сёйлеген, къатынлагъа, къартлагъа. والتأثير على الناس بشكل عام. Адамлагъа нечик асар эте болгъан айтагъан заты. وعلى أصحابه الذين رباهم على يده. Ювукъдагъы асгьабаларына нечик сёйлей болгъан, арекдеги адамлагъа нечик сёйлей болгъан. Гьали мен бугъар къаттырып айтып боламан бир затны. Неге, таный, иманы токъташгъан, къатгъан. А бириси адам янгы бусурман болуп тура. Бугъар мен, бугъар айтагъанны мен айтсам, о динден тайып алма бола. Шолай Пайхаммар алайгьиссаламны гьар кимге гёре сёйлеп биле болгъан. وكلأهم بعنايته, оьзюню къаравун тувунда оьсдюрген деп айта. فأخرج منهم, нечик адамлар чыгъаргъан эки янындагъы адамлардан, جيلا قرآنيا فريدا, единственный, дагъы олай болуп да болмажакъ, неге тюгюл эсе, Пайхаммар йимик ким тарбия берип бола? О саялы Къуран йимик бир ибара деп айтып, бир поколенияны чыгъарды, асгьабаланы. Бир де башгъа тюгюл, юрюйген Къуран йимик. وكون منهم أمة, шолардан уммат этди. خير أمة أخرجت للناس, инсанлагъа, дюнья яратылгъанлы къыямат гюн болгъунча, шолай асгьабалар болмагъан кюйде лап да яхшы уммат болду дей, янындагъылар. تأمر بالمعروف, яхшы затдан буюра къайда болса да. وتنهى عن المنكر, яман затдан гери ура. وتؤمن بالله, Аллагьгъа да герти кюйде инангъан. وأقام بهم, шолар булан болдурду деп айта, دولة نشرت العدل, адилликни яйды шо вакътисинде, في مشارق الأرض ومغاربها, дюньяны машрикъ якъларында ва дюньяны гюнбатыш ва гюнтувушунда. Гьали биз билдик, воспитатель нечик алма затлар бар экени шунда шогъар охуса. Гьали гелейик уьчюнчюсюне, аль-къаид. Ишни башын тутгъан адам, начальник, директор, халкъны башын тутгъан глава, яда давну башын тутгъан, о да гёрежек, давну башын тутгъан адам, في سيرته نظاما محكما. Пайхаммар нечик низам эте болгъан аскерлерин, нечик сакълыкъларын гёре болгъан, нечик адамлар булан опасный ерге гийирмей, къайтарып, ону да гёре деп айта. ومنهاجا دقيقا, мингьаж ёлу деп айта. Мекенли, في فنون قيادة الجيوش, аскерлени нечик юрюте болгъан. Хабарларда эсгере чи, масала, кёп аскер бар буса, олар, бусурманлар аз буса, гечесинде ярыкълар булан ягъып, бусурманлар кёп гёрюнюп, шолай дав этмей, оланы да къоркъутуп, оьзлери де къайтып къала болгъан кёп. Нечик де эте болгъан. Шолай, гьа, Аллагь бизин булан, биз бусурманларбыз, Аллагь бизге кёмек этежек деп гьар заман чабып турмагъан. Шолай. فيجد نماذج في التخطيط واضحة деп айта. Ачыкъ, ясно кюйде англажакъ. Ва тухумланы, умматны, нечик адамлар булан, гьали бир-бирде Пайхаммар алайгьиссалам жугьутлар булан да мирный договор эте болгъан. Олар бусурманлар тюгюл буса да, олар булан договор эте болгъан, динни поддержка оьзюне тарыкъ болгъан заманда. Олагъа айта болгъан: «Сиз сизин динигизде туругъуз, биз бизин динибизде турабыз. Эришмейген жугьутлар болса, сизге тийген адамгъа биз сизге кёмек этербиз», — дей болгъан. Къара, капирге де кёмек эте. Бизге тийсе, сиз де кёмек этерсиз дей. Шолай бар затны къуршай болгъан. وحرصا على تجسيد مبادئ العدل. Аскеринде де адилликни юрютген. وإقامة قواعد الشورى بين الجند والأمراء. О кепде шолай аскер булан мушаварат эте болгъан. Мен айтдым приказ, всё деп битдирмей болгъан. Сорап уллуларына, нечик этейик деп, шолай мушавара этмей туруп юрюмей болгъан эди. والراعي والرعية. Шолай гьар ким оьзю сакълайгъан затгъа жавап берир. Шолай оьзюню ответственностун тайдырмай болгъан. Гьали битди, буну англашылды. ويتعلم منها السياسي. Гьали политиканы гьайын этеген адам, бусурманлагъа чапгъын этип къоюп болагъанлар, масала, юртну башын тутгъанлар, олар не ала, не дарс ала мунда? Олар да дарс ала мунда, олар да дарс ала мунда, лап агьамиятлы ери. كيف كان صلى الله عليه وسلم يتعامل مع أشد خصومه السياسيين المنحرفين. Оьзюгер лап къаршы политикагъа нечик, оьзюгер лап къаршы адамлар булан нечик иш тутгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Гьали бирев къаршы болса, биз айтдыкъ башында, гьа, сразу уругъуз, йыгъыгъыз гьали шуну, оьлтюрюгюз деп къоямы? Шолагъа да сабурлукъ эте болгъан. Гьали о бусурман буса гёрюнюшде. Ону мен билемен, этеген ишлерин яшыртгъыны, магъа къаршы этеген затлар. Билсем де, мен шону оьзюм билемен деп уруп оьлтюрсем, бу якъдагъы бары да бусурманлар, ма, Мугьаммат оьзюню ёлдашларын оьлтюре деп айта. О саялы ачыкъгъа, баянгъа чыкъмай туруп, шо адам этеген затлар халкъ да билмей туруп, шо адамгъа тиймей болгъан. Шолардан ким бириси, масала, Абдулла бин Убай Салул. Мадинада главный адам болгъан Пайхаммар алайгьиссалам гелгенде, бусурман болуп гёрюне болгъан, даим Пайхаммаргъа къаршы, Пайхаммарны мысгъыллап, Пайхаммаргъа къаршы адамланы къуруп, яман хабарлар яйып, даим шолай тура болгъан. Шогъар болгъан затларны охужакъбыз, нечик шону булан сабурлукъ этген. Инсанланы Пайхаммардан къачыртмайлы да болгъан. وكيف عامله رسول الله صلى الله عليه وسلم وصبر عليه. Шо ачув тутгъанын биле туруп Пайхаммар алайгьиссалам нечик сабурлукъ этген. Шо яман болса да, нечик шогъар яхшы болгъан. حتى ظهرت حقيقته للناس. Шону бары да халкъ билгинче дей. حتى أقرب الناس إليه, ахырда дей. Шо этеген затлар саялы, шо этеген затлар саялы. Шону ювукълары бар чы, гьали о кескиледи чи башгъа бусурманланы, бизин, ани, осал адамланы, иманы зайыпланы. Пайхаммар алайгьиссалам сабурлукъ этип турагъанын гёрген заманда, оьзюню лап ювукълары оьзюнден алып берди ахырда шону. Пайхаммар алайгьиссалам шолай къойгъан. Эгер айтгъан болгъан буса, шо яман, шону къоюгъуз деген буса башлап, бири де къойма сюймес эди. Неге, ону булан уьйренген туруп олар бары да. Оьзлер танып, оьзлер къойду деп айта. والتفوا حول قيادة النبي. Шону янына лап, шону оьлебиз дейгенлер бары да Пайхаммар алайгьиссалам янына гелди. Муну йымышакълыгъын, адиллигин, муну сабурлугъун гёрюп. ويجد العلماء. Гьали англашылды. Гьали бирдагъы алимлер не охуйбуз? Алимлеге не пайда бар китапны охумакъ булан? Пайхаммар алайгьиссалам яшав. فيها ما يعينهم على فهم كتاب الله. Алимлер историяны охугъан заманда Аллагьны китабын арив охуй, англай Къуран аятланы. Гьали Аллагьу Таала Къуранны салай лоп деп тюшюрюп къоймагъан чы. Бир зат эте бирев, огъар гёре Къуран аятлар тюше. Ону этген заты Къуранда язылып турмай чы. О история тарыкъ огъар. Нечик болгъан, нечик не этгенине Къуран аят тюшдю. Алим адам шо Къуран аятланы мекенли маънасын англай деп айта. Пайхаммарны яшавун охумакъ булан. ففيها أسباب النزول, себеби, وتفسير لكثير من الآيات, кёп аятланы Аллагьу Таала къысгъача айтгъан маънасы асгьабалар хабарлап, Пайхаммар хабарлап англашыла. ومعايشة أحداثها فيستخرجون الأحكام الشرعية, шондан къарап шариатда шону гьукмусу шулай бола деп ала болгъан гьукмусун. Бирев терс англай буса, я сен билмейсен, о биле эди, биле тюшген деп айтып болады. وأصول السياسة الشرعية. Бу кепде Пайхаммар алайгьиссалам яшавун охумакъ булан алимлер гёре Пайхаммар нечик динни юрютгенни. Алып зарплатасын алып, бир жумада бир насигьат этип, гьа, битди мени борчум деп ятып тургъан. Бош тургъан, даим халкъ булан ишлеп, яшавда да даъват булан тургъан. ويحصلون منها على المعارف الصحيحة في علوم الإسلام المختلفة. Гьар тюрлю илмулардан гьар тюрлю ала деп айта Пайхаммар алайгьиссалам ачыкъ сёйлеген кююн, терен маъналы сёйлеген сёзлери. Неге о ерде ону айтды, неге бу ерде булай айтды деп, Пайхаммар чы Аллагьу Тааладан гелген. Шулай кёп терен маъналаны ала эди. وبه يدركون الناسخ والمنسوخ. Историяны охугъан заманда биле, гьали бир жагьиллер бола, я Пайхаммар булай айтгъан чы деп. Я Пайхаммар айтса да, но артда ондан сонг Пайхаммар алайгьиссалам башгъасын айтгъан. Ону охумагъан адам, историясын охумагъан адам, Пайхаммар олай айтгъан деп сени булан эрише. О къалды, ону айтгъан эди башлап, артда буса ону алышдырды. Любой, гьар заманда да закон артда чыкъгъан закон юрюле, алдагъы ая. Шолай ислам динге чакъырмакъ учун башлап Аллагьу Таала бираз енгил эте болгъан. Артда буса иман гиргенде къаттырып тута болгъан. О саялы муна алим адамлар историяны охумакъ булан шоланы биле деп айта. Шону булан يتذوقون روح الإسلام, ислам дин татывун таба. Ислам дин татывун таба, ومقاصده السامية, гьар чакъырагъан затлары, къастлары, не затгъа ислам дин чакъыра буса, ва уллу зат экен деп билер деп айта. Неге тюгюл эсе, ислам динде гьеч яман зат ёкъ, шондан гери уруп тюгюл эсе. Не зат эсинге геле буса яман зат деп, ислам дин барындан да гери ургъан. Не зат яхшы деп эсинге геле буса, динибиз шону чакъыргъан. Шунчагъа да дин бары затны къуршагъан. Сонг да ويجد فيه الزهاد معاني الزهد وحقيقته. Гьали биз башлап айтып да къойгъан эдик. Дюньяны ташлагъанман деп бирев бусурман адам, гьали янгы да айтма да айтдым Мустафа бугъа. Гьа, ярлы яшама тарыкъ бусурман адам. Эски машин гийме тарыкъ, эски опуракълар гийме тарыкъ, ач яшама тарыкъ. Олай зат ёкъ ислам динде. Олай зат ёкъ. О саялы ону маънасы юрегинг дюньяда болмамакъ. Болсун кисангда акъча, чыгъар, садагъа эт, кёмек эт. Но юрегингни елемесин шо. Шо саялы шо тайса оьлюп къаламан, ачмай къаламан деп. Она шу загьидликни герти маънасын англата. Кисада болма ярай, юрекде болма ярай. ويستقي منها التجار. Савдюгерчилеге бар маънасы. Айта, савдюгерчилеге де бар. Савдюгер нечик таза юрютсе, баракатлы юрютсе, тюз юрютсе, ахыратына яхшы, тез юрютсе, нечик адилли болгъан, нечик алдатмай болгъан, алдатмакъдан гери ургъан. Шу Пайхаммар алайгьиссалам яшавунда барын да гёребиз биз. Асгьабалар нечакъы кёп уллу зат къала буса да оьзюгер, гьарам зат тарыкъ тюгюл. ويتعلم منها المبتلون. Яхшы, балагьгъа тутулгъан, авруйгъан адамлар, олагъа тарыкъмы Пайхаммарны яшавун? Олар шолагъа да бек тарыкъ. Неге тюгюл эсе, олар гёре, оьзюнден сыйлы пайхаммар да, сыйлы асгьабалар да, сыйлы имамлар да оьзюнден бек къыйынлыкъгъа тюшген. Оьзюню азына башы авруй буса яда къолу ёкъ буса, оланы бары да санлары гесилип къалгъанлар бар давларда. Нечик олар чыдагъан, асси болмагъан деп, шолардан примерни алып, магъа да чыдама ярай деп. Гьали, масала, сен де авуртгъан бир еринг, гиччи яшынги де авуртгъан бир ери дюр чю. Сен шу гиччи яшны гёрсенг, сенден бек авуртгъан буса шогъар, сен йылама уялмаймысан? Я сенден онуки къыйын гьали, тюгюлмю? Шолай асгьабаланы да гёрюп, адам сабурлукъ этмеге ёл бола. وتقوى عزائمهم على السير في طريق دعوة الإسلام. Ислам динни даъватын юрютмеге къасты гючлю бола деп айта. وتعظم ثقتهم بالله, Аллагьгъа инанмакълыгъы да оьр бола, уллу бола. ويوقنون بأن العاقبة للمتقين. Нечакъы башда къыйын болса да, юрегине токъташа, ахыры Аллагьу Тааладан къоркъгъанлар оьр болажакъ. وتتعلم منها الأمة, община, общий. Не зат уьйрене халкъ? Олар уьйрене деп айта. الآداب الرفيعة. Эдепли болма уьйрене. Нечик Пайхаммар алайгьиссалам яшлагъа эдепли уьйретген. Оьзю эдепли болгъан къонакъгъа, яшлар, муталим бар буса да оьзюню янында асгьабалагъа, нечик уллулукъ этмеген, мен пайхаммарман деп айтып. Шо бары да эдепден уьйренер. والأخلاق الحميدة, макъталынгъан къылыкълар. والعقائد السليمة, والعقائد السليمة. Вероубеждениясы да саламат болур. Азмы олай алдынгъы вакътилерде, масала, адамлагъа, масала, моллагъа яда къамуш берип турма тарыкъ деп, масала, яда олай этмесе болмай деп, гьар шигитлерде бола кёп. Адамланы тонап тура. Шолай адам алданмакъдан тая, тюз ёлну Пайхаммар алайгьиссаламны билсе. Нечик не этме тарыкъ экен? والعبادة الصحيحة, тюз ибадат. Ибадат тюз болмаса, нече гьайванлар сойсанг да, жинлеге соягъанлар бола бир де. Гьали бир зат сагъа этилген, сюгьюр этилген, жинлеге бир уллу тана соймасанг болмай дей. Ва соя, не бола онда? Зая бола. Яшавун охусанг, шолай затгъа инанма ярамайгъанны англайсан. Гележек бары да астаракъ. Гьали бу, в общем, китапны гьакъындан айта бизге. Башлагъынча, китапгъа гиргинчеге. وسمو الروح وطهارة القلب, нечик юрекни тазалама тарыкъ, ругьун нечик уллу этме тарыкъ, Аллагь учун гьаракат нечик этме тарыкъ, Аллагь учун ишлемеге нечик сюйме тарыкъ. Бирев намаз къылма дер тюгюл. Асгьабалар намаз да къыла, гече сюннетлер де, Аллагьны да эсгере, не яхшы зат бармы, дагъы не этип болар деп ахтарып тура болгъан асгьабалар. Къайдан геле? Сююв бар алайса оланы. وطلب الشهادة في سبيله. Аллагьны ёлуна жан бермеге не уллу бек гьасирет болгъан олар. Неге болгъан экен? Неге биз болмайбыз? 20 йыл, 30 йыл бусурманбыз. Олар йимик болуп неге болмайбыз? Олар чы тюнегюн бусурман болду буса, бир-эки гюнден шунчагъа да шолай бар затын Аллагь учун къызгъанмайгъан бола бу. Неге? Пайхаммар уьлгю болгъан олагъа, асгьабалар. Гиргенден къора герти бусурманлар. Гьали бусурман динге гире, къараса, бары да бусурманлар, бир де башгъа тюгюл, оруслар йимик. Аллагь учун бу намаз къылса тюгюл, дагъы затны этме сюймей. ولهذا قال علي بن الحسن, айта болгъан, رضي الله عنه: كنا نعلم مغازي النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммарны биз, деп айта, نعلم, бизге уьйрете эди. Пайхаммар давларда нечик къазават эте болгъан. كما نعلم السورة من القرآن. Къурандан биз суратны нечик уьйрене бусакъ, гьали Алгьамны, Къулгьуну, башгъа суратланы, къазаватны да уьйрете эди. Неге? Биз билме тарыкъбыз бу дин бизге нечик гелгенин. Рагьат гелмей. О къыйын кюйде гелгенин билсенг, огъар гёре къадирин билесен. Рагьат гелген акъчаны рагьат харжлай, къадирин билмей адам. Амма къыйыны булан алагъан затны, ва, мен муну кёп къыйын тюгюл алгъанман деп, бек ойлашып харжлай тюгюлмю? Шону йимик шу дин бизге гелген къыйынлыкъ булан нечик гелгенин билсек, Пайхаммарны гьадислерин таза юрегибиз булан тынглайбыз. Бу гьадис бизге бошуна гелмеген. Нече гьайын эте туруп гелтирген бизге ону. Дагъы да, سمعت محمد بن عبد الله يقول, деп айта Ал-Вакъиди. سمعت عمي الزهير, Зугьайрны эшитдим айта туруп, في علم المغازي. Пайхаммарны къазаватлары бар чы, айлангъан. Шоланы охумакъда علم الآخرة والدنيا. Ахыратны илмуларына етишмек де бар, дюньяны илмуларына етишмек де. Ай, дюньяда да тюз юрюрсен, ахыратда да оьр даражалар етерсен. Исмаил бин Мугьаммад бин Саъд бин Аби Вакъкъас айта болгъан. كان أبي, мени атам, деп айта, يعلمنا, бизге уьйрете эди, مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммарны къазаватларын санап-санап уьйрете эди. Къайда бизин яшларыбыз, компьютерлер булан, телевизорлар булан, кинолар булан? Яшларгъа Пайхаммарны яшавун хабарлагъанбызмы? Хабарлап болабызмы? Оьзюбюз де охумагъанбыз. Тюгюлмю? Шолай. ويقول, айтма да айта эди, هذه مآثر آبائكم. Шудур сизин аталарыгъыздан къалгъан зат, деп уланларына айта болгъан. فلا تضيعوا ذكرها. Зая этип къоймагъыз, эсгермей, дей болгъан. Нече къазаватны гьакъындан билесен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам? Айтсанг, бирин де билмей. Яшлар да билмей, валлагь, уллулар да билмей. Тюгюлмю? Биле шолар жагьаннам, женнет, къабур деп эшитсе тюгюл, бир де историядан англаву ёкъ. إن دراسة الهدي النبوي في تربية الأمة وإقامة الدولة. Шолай Пайхаммар алайгьиссаламны яшавун охумакъ ва бусурманланы шолай оьр болмакълыгъы, шо вакъти таллай дюньяланы елемеклиги нечик болгъан, иншааллагь, бир бёлюкден сонг охурбуз къайтарып. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا.